Komisaun A Parlamentu Nasionál halo aprovasaun ba testu finál Lei Partidu Polítiku. Iha kuarta-feira ne'e, Komisaun A ne'ebé trata asuntu justisa no institusionál hala'o audiénsia públika hodi halo aprovasaun ba testu finál Lei Partidu Polítiku no relatóriu fiskalizasaun ba munisípiu Manufahi no RAEOA. Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, Deputadu Natalino dos Santos, informa, Parlamentu Nasionál aprova ona proposta Lei Partidu Polítiku ho unanimidade iha loron 17 fulan Marsu ne'e. Nune'e ohin kompeténsia Komisaun A konklui redasaun finál hodi submete ba meza Parlamentu Nasionál atu halo promulgasaun. Ami halo aprovasaun ba testu finál, redasaun finál Lei Partidus Polítikus nian ne'ebé horisehik aprova tiha ona iha plenária ho unanimidade. I ohin Komisaun A konklui redasaun finál hodi submete ba meza Parlamentu Nasionál hodi halo promulgasaun. Ne'e kan? Ne'ebé servisu komisaun nian ohin mak ne'e. Mós asuntu diversus. Lalu sira haree kona-ba prioridade servisu. Saida mak semana oin atu halo. Entaun ohin ami iha ajenda lubuk ida presiza haree atu halo vizita kortezia ba Funsaun Públika, karik semana oin, para halo konsertasaun no rona informasaun ruma iha Funsaun Públika, relasiona ho kestaun-kestaun sira ne'ebé maka funsionáriu públiku sira preokupa. Aumenta iha korresaun lejislativa, be área de halo korresaun ba ortografia, ne'e labele muda korresaun ne'e. Kuandu sei muda substansiál, ne'e tenke halo abertura fali, ne'e mellór. Komisaun só iha de'it para haree redasaun finál. Portantu, alterasaun Lei Partidu Polítiku aprovadu iha finál globál iha kuarta-feira ne'e, ho objetivu atu haree ba sede partidu sira iha munisípiu tenke iha, halo atividade polítika nian hodi promove liután valór demokrasia. Lei ne'e mós regula partidu foun sira ne'ebé hakarak halo inskrisaun labele uza símbolu istórika ka nasionál sira, inklui atu sai dirijente partidu tenke rezide iha rai-laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.